Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире паян сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вулакансен кӗнекесемпе туслашма майсем чакмӗҫ. Шупашкарти хӑш-пӗр библиотекӑна шкулсене куҫарӗҫ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин хирурги уйрӑмӗ 50 ҫулхи ҫавра ҫулне ҫӗнӗлле ӗҫлекен оборудованипе тата паянхи меслетсемпе тӑвакан операцисемпе кӗтсе илет. Пӗрисемшӗн вӗрентекен, теприсемшӗн ҫывӑх тус, ырӑ тӗслӗх, виҫҫӗмӗшсемшӗн пӗр шухӑшлӑ ӗҫтеш. Виталий Станьял 80 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫулсерен шӗкӗр хулара пулакан Гайдар форумне хутшӑнса ҫӗршыври тата тӗнчери паллӑ экспертсемпе Раҫҫей аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗ. Конференцие паллӑ ӑсчахсем, тӳре-шара, политиксем, халӑх пӗрлӗхӗпе юхӑмӗсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем килсе ҫитнӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем – ҫӗршыв экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗ, инвестици илӗртӳлӗхӗ наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Чикӗ леш енчен килекен усламҫӑсем Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата регионсен аталанӑвӗ пирки шӑпах Гайдар форумӗнче пӗлеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыв ҫыннисем вара кунта тӗнче экономикинчи ӗҫ-пуҫпа тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗмпе 80 ытла лапам ӗҫлет. Вӗсенче нумайӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв парламенчӗ патне ҫырнӑ ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Кунта интересно итлеме экспертсене, мӗншӗн тесессӗн кашнийӗшӗн хӑйӗн шухӑшӗ пур. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫакӑнта каласа парса, ҫакӑн малашле ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑр ҫак усӑ курса каланӑ шухӑшсене усӑ курса ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн та мӗнле аталанасси пирки малалла хамӑра умма тӗллевсем лартмалла. Паллах, конечно, питӗ интереслӗ калаҫусем пулчӗҫ кунта налогсем пирки, малалла вӗсем мӗнле аталанасси пирки. Паянхи кун тата итлемелли экспертсем те нумай тата ытларах та интереслӗ дискуссисем пулаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче медицина тытӑмӗ пирки сахал мар каларӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсене, поликлиникӑпа васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗсене юсаса кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме 550 миллиард тенкӗ уйӑрнине палӑртрӗ вӑл. Республикӑри пуҫламӑш медицина учрежденийӗсен ӗҫӗ тивӗҫтерет-и тата вӗсен шайӗ мӗнлерех? Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Чӑваш Енре фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме 2013-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Ку вӑхӑтчен ялсенчи медицина ҫурчӗсем самай кивелнӗччӗ ӗнтӗ. Кӑмака хутмаллине, шыв илсе килмеллине палӑртатчӗҫ ӗҫченсем. Ӑшӑ тытман ҫуртсенче салтӑнса тӑхӑнма та меллӗ мар. ФАПа вара час-часах кӑкӑр ачисем тата ватӑсем ҫӳреҫҫӗ. Чылайӑшӗшӗн ку йывӑрлӑхсем хыҫра ӗнтӗ. ФАПсенчен ҫурри, 206-шӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Вӗсенчен пӗри Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче вырнаҫнӑ. Районти тӗп больницӑран 17 ҫухрӑмри ялта пурӑнакансемшӗн тухтӑр килни ҫав тери меллӗ. Эпӗ ҫакӑнта икӗ ял халӑхне пӑхса тӑратӑп. Ҫӳткӳлпе Вырӑскасси халӑхне вӗсем те 200 тӑхӑрланса ҫын пулӗ пирӗн. Вӗсенчен 20 ачасем. Кунта кашни кунах фельдшер ӗҫлет. Палӑртнӑ графикпе эрнесерен терапевтпа педиатр, ытти специалист килсе ҫӳрет. Кун пирки те Владимир Путин хӑй ҫырӑвӗнче каларӗ. ФАП справкӑсем ҫырса райцентра ямалли вырӑн пулмалла мар. Специалистсен ӗҫлеме оборудовани те, интернет та пулмалла терӗ. Васкавлӑ тата ытти мӗнпур енлӗ пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗсем памашкӑн кунта мӗнпур условисем туса панӑ. Кирек мӗнле ыйтупа та кунта вырӑнта татса пама пулать. Кунта ӗҫлекенсене услови лайӑх туса панӑ, питӗ вӑйлӑ. Ҫынсен килес кӑмӑлӗ кунта яланах харсӑрланса тӑраҫҫӗ. Кунтан тухса кайсан сывалнӑ кайнӑ пек туяппӑр хамра теҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫ. Ял илемӗшӗн, ял пурнӑҫӗн пире ваттисене питӗ лайӑх ку ФАП туса пани. Ҫӗнӗлӗхсем ялсенче ҫеҫ мар, хуласенче те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти Ленин проспектӗнче кунне пине яхӑн ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиника хута кайрӗ. Паллах, ку тытӑмра татса паман ыйтусем те сахал мар. ФАПсене малалла ҫӗнетмелле. Больницӑсенче тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ. Президент ҫырура ку ыйтӑва хускатни ӗҫ малалла пурнӑҫланассине ҫирӗплетет. Вӗсене чи хаклине – ачасен сывлӑхне шанса параҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин хирурги уйрӑмӗ кӑҫал 50 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ахальтен мар асӑннӑ сыватмӑш тухтӑрсен квалификацине ӳстермелли никӗс тата медицина центрӗ шутланать. Кунта районсенчи больницӑсен тухтӑрӗсем, ординаторсем стажировкӑра пулса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Раҫҫейри ача-пӑча хирургӗсен симпозиумне ирттерме те хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Ҫӗршывӑн 50 ытла регионӗнчен тата Беларуҫран, Кыргызстанран, Узбекистанран чи паллӑ хирургсем пухӑннӑ унта. 4 ҫултан иртнӗ Нелли Архипова ҫут тӗнчене 7 уйӑхрах килнӗ. Пирӗшти ҫуралнӑ чухне 30 сантиметр пулнӑ, 1 килограмран сахалтарах тайнӑ. Хӑй тӗллӗн сывлама та пултарайман. Ача-пӑча клиника больницин хирургӗсем тӑрӑшнипе паян вӑл тантӑшӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Операци хыҫҫӑн ача хӑех сывлама пуҫларӗ. Халӗ пирӗн пӗтӗмпех лайӑх, садике ҫӳретпӗр. Тухтӑрсене ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах Анатолий Александрович Павлова. Вӗсем пулӑшнипе эпир Нелли хӗрӗме ҫитӗнтеретпӗр. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче кашни пӗчӗк пациентшӑн кӗрешнине кӑтартусем аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ хирурги уйрӑмӗнче 6 000 ытла ача пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илнӗ. Вӗсем Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчен те килеҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне 5 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен 30% эндоскопи мелӗпе. Кашни пӳлӗме тенӗ пекех кӑткӑс та ҫӗнӗ йышши техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫак операционнӑйӗнче самый чи-чи пӗчӗк пациентсене операци тӑваҫҫӗ. Ҫуралнӑ хыҫҫӑн уйӑхчен. Ҫулталӑкне утмӑла яхӑн ача ҫакӑнта операци тӑваҫҫӗ. Паян хирурги енӗпе пӗр операци те анестезилемесӗр иртмест. Анестезиологипе реаниматологи уйрӑмне юсаса ҫӗнетме сӑмахран республика бюджетӗнчен 6 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пирӗн ача-пӑча больницинче пӗтӗмпех пур. Ультразвук аппарачӗсем, лор-комбайн, сывлама пулӑшакан аппаратура тата ытти. Кӑҫал тӗслӗхрен эпир МРТ-аппарат ача-пӑча валли илетпӗр. Куна туянма федераци бюджетӗнчен 100 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Чи йывӑр чирсене те, чи тарӑн сурансене сиплекен сыватмӑшра пысӑк пӗлӳллӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Николай Фадеев хирург кунта сыватмӑш уҫӑлнӑранпах тӑрӑшать. Пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ медицина ӑстинчен ҫамрӑк тухтӑрсен вӗренмелли чылай. Ача-пӑчасен хирурги ӗҫӗсемпе пур ӗҫпе те ӗҫлетпӗр эпир. Вӗсем вар-хырӑм ӗҫӗсемпе, кӑкӑрти органсен суранланса вӑйсӑрланнӑ вӑхӑтра вӗсене пулӑшас ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Шыҫӑ чирӗсемпе чирлесессӗн вӗсене сыватас тесе те ҫак ачасене пӑхса, курса вӗсен йывӑр вӑхӑтра вӗсене пулӑшсассӑн, вӗсем сывалсассӑн ман чун савӑнать, хӗпӗртет. Николай Фадеев пекех чунтан парӑннӑ специалистсем республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче чылайӑн. Кунта лекекен пӗчӗк пациентсенчен кашнинех вӗсем эмелпе ҫеҫ мар, ӑшӑ сӑмахпа та сиплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарас енӗпе регионта пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерствин хушӑвӗпе Чӑваш Енри 2 хуҫалӑх ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекенсен патшалӑх регистрне лекнӗ. Сӗтлӗ выльӑх йышне ӳстерме тӑрӑшакан предприятисенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Чебомилк пӗрлешӳ. Кунта пӗлтӗр ултҫӗр пуҫ ӗне усрамалли вите хута янӑ. Фермӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Ӑратлӑх енӗпе ӗҫлекен Цивиль пӗрлешӳ те патшалӑх регистрне лекнӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх лайӑх пӑхсан та ӑратсӑррине ҫулталӑкра 3 000 килограмм сӗт ҫеҫ парать. Ӑратлӑ выльӑх вара ҫавӑн чухлӗ тӑрантарнипех 2 хут ытларах сӗт антарать. 2019 ҫулта ку енӗпе ӗҫлекен 18 хуҫалӑхра 10 000 ытла пуҫ шута илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртнӑ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫурхи ӗҫҫине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫунтармалли сӗрмелли хатӗрсем вӑрлӑх туянаҫҫӗ. Республика ертӳҫисем кун пек тапхӑрта топливо хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе хаксене тишкерсех тӑраҫҫӗ. Мониторинг кӑтартӑвӗсем тӑрӑх вак сутакан нефть продукчӗсен хакӗсем ытлашши улшӑнман теме юрать. Тӗслӗхрен, сакӑрвуннӑмӗш бензин хакӗ малтанхи пекех. Ҫапах та ытти бензин маркисен хакӗсем кӑштах хӑпарнӑ. Тӑхӑрвуниккӗмӗш бензин, дизельлӗ топливо республикӑри 10 заправкӑра ӳснӗ. Шупашкарти пӗр станцинче тӑхӑрвуниккӗмӗш бензин 43 тенкӗ те 41 пуспа танлашать. Ку Чӑваш Ен тӗп хулинчи чи пысӑк хак. Тӑхӑрвунпиллӗкмӗш бензин пӗр литрӗ республикӑра хӗрӗх ултӑ тенкӗ ҫитмӗл пус тӑрать. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак бензиншӑнах тимӗр утпа ҫӳрекенсем 43 тенкӗ те 87 пус тӳлеҫҫӗ. Дизельлӗ топливӑн хакӗ чи нумаййи 52 пус ӳснӗ. Кӑҫал пенси тата ытти тӳлеве улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак улшӑнусем камсене пырса тивӗҫ? Малалла тӗплӗнрех. Ҫак уйӑхран страховани пенсийӗсене инфляци шайӗнчен пысӑкрах виҫепе индексацилерӗҫ. Ӗҫлемен пенсионерсен пенси укҫи вӑтамран 946 тенкӗ хӑпарнӑ. 15 пенсие 400 тенкӗпе танлашнӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара социаллӑ пенсисем 7% хӑпарӗҫ. Ӑна ҫын ӗҫленипе ӗҫлеменнине пӑхмасӑр ӳстерсе парӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухас тесен ӳсӗмсӗр пуҫне 11 ҫул ӗҫ стажӗ кирлӗ. Тепӗр улшӑну амӑшӗн капиталӗпе усӑ куракансене пырса тивет. Уйӑхсерен тӳлекен виҫе 611 тенкӗ ӳсет. Вӑл 9541 тенкӗ пулӗ. Ӑна илме ирӗк паракан май та улшӑнӗ. Ҫемьери пӗр ҫын пуҫне тивекен вӑтам тупӑш хисепӗ хӑпарать. Эппин, пулӑшупа ытларах ҫемье усӑ курма пултарать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – электронлӑ ӗҫ кӗнеки. Кунта ӗҫ-хӗлпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм хыпар упранӗ. Ҫынсем ун ҫине хӑйсен ирӗкӗпе куҫма пултарӗҫ. Хут документпа малалла та усӑ курас текенсен ӑна сыхласа хӑварма юрать. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Ен тӗп хулин администрацийӗ Шупашкарти ултӑ библиотекӑна хупма йышӑннӑ. Ҫак хыпар халӑх хушшинче самай шӑв-шав ҫӗклерӗ. Лару-тӑрӑва ӑнлантарса парас тӗллевпе хула администраци массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкар хулинче 30-а яхӑн вулавӑш. Унта 110 000 ытла вулакан ҫырӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ шкул ачисем тата 7 ҫултан кӗҫӗнреххисем. Вулавӑшсенчен чылайӑшӗ вулакансене тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа халӑх та библиотекӑна сахал ҫӳрет. Ыйтӑм ку шухӑша ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа хула администрацийӗ вулавӑш тытӑмне ҫӗнетме йышӑннӑ. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вулавӑшсем ӑс-хакӑл центрӗсем пулмалла. Вӗсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ӗҫлекен интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Компьютер урлӑ ытти библиотекӑсен кӗнекисемпе, хаҫат-журналӗсемпе тата ытти пӗлӳ-хыпар ресурсӗсемпе паллашма май пулӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш тӗслӗхлӗ библиотека Ҫурҫӗр Хӗвел анӑҫ районӗнчи Валентина Чаплина ячӗллӗ ача-пӑча вулавӑшӗ пулӗ. Тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта кирлӗ оборудовани илме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли хыснара 10 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче библиотека пӗрремӗш вулакансене йышӑнмалла. Библиотекӑсене ҫӗнетмелли тепӗр ен – библиотекӑсене шкулта вырнаҫтарни. Ку вулакансен хисепне ӳстерме май парать. Ҫывӑхри пурӑнакансем валли те унта ҫӳреме майсем туса парӗҫ. Мичман Павлов урамӗнче вырнаҫнӑ Марфа Трубина ячӗллӗ вулавӑша, тӗслӗхрен, Волжский 3 районти 5-мӗш гимназие куҫарӗҫ. Уйӑхра ӗҫе вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Майӗпен тепӗр 5 библиотека шкулсене куҫӗ. Кун пек тӗслӗх тӗп хулара пур та ӗнтӗ. Гладков урамӗнчи пӗрремӗш шкул библиотеки кунта вӗренекенсене ҫеҫ мар, ҫывӑхра пурӑнакансене те йышӑнать. Кашни переменӑрах ачасем килеҫҫӗ энциклопедисем, словарьсем илме, кӗнекесем илме. Унсӑр пуҫне ачасем классемпе те килеҫҫӗ. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр вӗсемпе. Хӑш-пӗр чухне ашшӗ-амӑшӗ килеҫҫӗ ачасемпе пӗрле. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем хӑйсем суйласа илесшӗн ачасем валли кӗнекесем пӗрле кайран вулама килте. Библиотекӑна кӗрес тесен паспорт ҫеҫ кӑтартмалла. Паянхи улшӑнусен тӗп тӗллевӗ – халӑха вулама явӑҫтарасси, библиотекӑсене ҫӳрекенсене хӑтлӑ условисем туса парасси. Хулари кашни библиотекӑна тишкерсен вулавӑш тытӑмне сыпӑкӑн-сыпӑкӑн ҫӗнетме йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек улшӑнусем Шупашкарти кашни районти вулавӑшсене пырса тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Тӳрӗ этемӗн тӳпи пысӑк тенӗ халӑхра. Виталий Станьял ҫыравҫӑ пек ҫеҫ мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, тӳрӗ чунлӑ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса тӑрать. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн 80 ҫулти ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ку пулӑма халалласа Виталий Станьял пултарулӑхне кӑмӑллакансем, хисеплекенсем савӑнӑҫлӑ уява пухӑнчӗҫ. Виталий Петрович Станьял чылай ҫул «Ҫил ҫунат» литература пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Нумай ҫыравҫа пултарулӑхӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Унӑн ятне чӑвашсем хушшинче илтмен тата пултарулӑхӗпе паллашман ҫын ҫук та пулӗ. Виталий Петрович литературӑра хӑйӗн вырӑнне тупса ҫирӗпленнӗ. Ҫак пуянлӑх, пурлӑх халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче. Унӑн тӳпи литература анинче ҫеҫ мар, вӗрентӳ ӗҫӗнче те пысӑк. Вӑл кӑтарту хатӗрӗсем, вӗрентӳ программипе кӗнекисене ҫырса пичетленӗ. Виталий Петровичпа эпир чылай ҫул хушши Чӑваш педагогика университетӗнче те ӗҫлерӗмӗр. Преподаватель пек, педагог пек вӑл питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ ҫын. Вӑл мӗнле каламалла, пире... Ӗҫтешӗсене тейӗпӗр, студентсене хӑй хыҫҫӑн ертсе пыма пултаратчӗ. Вӑл яланах ҫӗнӗ шухӑшсем паратчӗ. Унӑн шухӑшӗсем яланах пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ, тен, маларах та чупса пыратчӗҫ. Эпир вара яланах ун хыҫҫӑн туртӑнаттӑмӑр. Виталий Станьял пӗрисемшӗн вӗрентекен, теприсемшӗн ҫывӑх тус, ырӑ тӗслӗх, виҫҫӗмӗшӗсемшӗн пӗр шухӑшлӑ ӗҫтеш. Эпӗ пӗр тӑршшӗпех ачаранпах ман тавра тӑшмансем кӑна, мана юратман ҫынсем кӑна ҫӳреҫҫӗ тесе шутлаттӑм. Кунта пӑхатӑп та тӑшмансем анчах мар, тус-тӑвансем нумай килнӗ. Пӗтӗм пурнӑҫа хакласа ӗҫлес пулсассӑн каланӑ ҫакӑнах. Эпӗ хам пурнӑҫа ӳпкелеместӗп. Интервьюлекен ҫамрӑксем пурте савӑнӑҫу, хурлану ҫинчен каласа пар-ха теҫҫӗ. Ман хурланмалли нумай мар. Эп вӗсене манса кайнӑ. Ҫамрӑк ӑру та Виталий Станьял пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать. Тен, вӗсем те тарӑн шухӑшлӑ хайлавсенче, чун витӗр кӑларнӑ сӑвӑ йӗркисенче хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравӗсене тупайӗҫ. Ман шутпа, Виталий Станьял шкулсенче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ун сӑввисем яланах ачисен чӗринче юлать. Вӗсем ӑна кашни ҫул вӗренеҫҫӗ, каласа параҫҫӗ, конкурссенче участвовать тӑваҫҫӗ. Виталий Петрович вӗрентнӗ, ӑс панӑ чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсенчен чылайӑшӗ унӑн ҫулӗпе кайнӑ, пурнӑҫра хӑйсен тивӗҫне тупнӑ. Эпир ун ҫуначӗ айӗнчен тухнисем. Мӗн ҫапла калӑпӑр тесен кашни ҫын пурнӑҫӗнче асра юлакан мӗнле те пулин самант пур. Ман пурнӑҫра вара вӑл Виталий Станьял 1977 ҫулта тарӑн йӗр хӑварчӗ. Эпир пӗрремӗш курс студенчӗсем Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме пуҫласассӑн ӑна пирӗн куратӑш пулма ҫирӗплетрӗҫ. Вара Виталий Петрович Станьял пире ҫамрӑксене вӑл ҫав тӗпчев, шырав тӗнчине илсе кӗчӗ. Пире Виталий Петрович Станьял 1988 ҫулта эпир Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ. Пире вӑл вӗрентнӗ. Ҫак нумай вӑл литература ӗҫӗпе, халӑхпа пур енӗпе те. Но мӗн калас Виталий Петрович патне килтӗмӗр эпир паянхи кун юбилейпа ӑна саламлама Муркаш районӗнчи шкулта вӗрентекен учительсем. Виталий Петрович Станьял миҫе ӑрӑва ӑс парса вӗрентсе кӑларман пулӗ. Халӗ ӗнтӗ шутласа та пӗтереймӗн. Пурте ӑна ырӑ ятпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Сӑмах май, ӑста вӗрентекен манӑн пурнӑҫа та пысӑк витӗм кӳнӗ. Студент тапхӑрӗнче эпӗ ун патӗнче диплом ӗҫӗ ҫырнӑччӗ. Тен, унран тӗслӗх илсе малалла ӑнтӑлас, тӗпчес, малалла туртӑнас туртӑм ҫуралчӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Республикӑра ҫулсерен Чӑваш Ен ҫутисем конкурс йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем ялсемпе хуласенче урамсемпе ҫуртсене мӗнле хитрелетнине пӑхаҫҫӗ. Йӑлтӑркка ярӑмсем епле вырнаҫнипе, юр кӗлеткисем еплерех калӑпланипе паллашма пулать унта. Кӑҫал та ҫак тупӑшӑва йӗркелесе ӗҫсене йышӑнма пуҫларӗҫ. Ҫутӑсене вырнаҫтарасси кӑткӑслӑхпа палӑрмалла, юртан тунӑ кӳлепесен илем тӗлӗшӗнчен килӗшӳллӗ пулмалла, ҫӗнӗ технологипе усӑ курмалла. Ҫирӗплетнӗ тӗслӗхрен уйрӑлсан лайӑхрах. Чӑваш Ен ҫутисем конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ чухне тӳресем шӑпах ҫаксене шута илеҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсем 14 ӗҫе хакланӑ. Ун чухне Ҫӗрпӳсемпе Патӑрьелсене ҫитекен пулман. Конкурса хутшӑнакансем сахал пулнипе иртнӗ ҫул пур номинацире те ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртайман. Ҫак ҫитменлӗхе кӑҫал пӗтерме май пур. Илем тупӑшӑвне хутшӑнас кӑмӑллисен кӑрлачӑн 20-мӗшӗччен сӑнӳкерчӗксем тӑратмалла. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче педагогика наукисен тухтӑрӗн, Раҫҫей Федерацийӗн художникӗсен союзӗн членӗн Наталья Смирновӑн «Хӗрлӗ ҫиппе» ятлӑ графика ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Кашни графикӑна туйса, ыррине шанса, чунри чи ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе ҫырать Наталья Смирнова ӳнерҫӗ. Пӗрре пӑхсан картинӑсем ҫинче тӗттӗм тӗссем ытларах, анчах темлерех сӑнасан вӗсенче куҫа курӑнман ҫутӑлӑх палӑрать. Вӑл куракансене ӑшӑлӑх, вӑй-хӑват парнелет. Куравра вырнаҫтарнӑ графика ӗҫӗсене ӳнерҫӗ пастельпе ӳкернӗ. Ҫак хатӗрпе ӗҫлеме йывӑр пулсан та вӑл ӑстана тӗссен тасалӑхӗпе, чӑнлӑха уҫса пама ҫывӑхрах пулнипе илӗртет. Пастель вӑл питӗ кӑсӑклӑ материал. Наждачная бумага. Бумага ҫинче, наждачный хут ҫинче мелоксемпе, тӗрлӗ мелоксемпе тӗс кӑтартма питӗ йывӑр. Ман шухӑшпа, ҫакӑн пек кӑсӑклӑ ӗҫе хӗрарӑм анчах тума пултарать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн арҫынсем чӑтӑну ҫитмест. Чӑтӑну ҫукрех пек туйӑнать. Хӗрарӑм вара ҫак материала питӗ туйса, ӑш туйӑмпа, лайӑх тӑнласа, туйса питӗ капӑрлӑ хитре кӑтартать. Наталья Смирнова ӳнерҫӗ ӑсталӑхне ашшӗ уҫнӑ. Шӑпах вӑл хӗрне кӗҫӗн ҫултах ӳнер тӗнчине юратма вӗрентнӗ. Шупашкар хулинче иртекен кашни куравах илсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен ӳнерҫисен пултарулӑхне ӑша хывнипех пулӗ вӑл халӗ те тӑван ҫутҫанталӑкран, Атӑлтан вӑй-хӑват, хавхалану илетӗп тет. Ӗҫӗсенчи ӳнерҫӗ ытларах ӗлӗкхи пурнӑҫа сӑнлама кӑмӑллать. Йывӑҫ ҫуртсемпе сарайсем, решеткесем самантлӑхах яла ҫитме май параҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне Наталья Борисовна портретсем сӑнарлама та ӑста. Наталья Борисовна хӑй художник, пастельпе ӗҫлекен художник ятне чӑннипех тытса пыма пултарать. Ӑна вӑл питӗ ӑнланса ӗҫлет. Графика енӗпе ӗҫлени, живопиҫпе ӗҫленисем, ҫав приемсем ҫав ӗҫсенче питӗ нумай. Ҫавсене аса илсессӗн Наталья Борисовна пӗрле пуҫтарса хӑйне майлӑ ӑнланнӑ ҫав мотивсене питӗ хӑйне майлӑ чун туртакан мотивсем тӑвать. Хӑйӗн кашни ӗҫӗпех Наталья Смирнова ҫынсене савӑнӑҫ, ӑшӑ кӑмӑл парнелеме тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Адойникова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.